Felly mae Kathleen hefyd ar banel beirniadu Cymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig. Wedi cael profiad heleth yn beirniadu hun yn dod trwy gymaint o sioeau gwahanol drwy'r Deyrnas Unedig. A fi oedd hi'n Perth yn 2023 ac yn Melbourne hefyd. Ac mae wrth i bodd yn cael y cyfleon. Iawn, mae'r rhosglymau ar ddangos. Pencampwriaeth y Stoc Ifanc gyda'r Rhanfrid Cymreig sy'n mynd â'n sylw ni nawr, ac i ni o fewn eiliadau wy'n credu o ddarganfod pwy fydd yn bencampwr. Kathleen Davies yn beirniadu Lowri Reid. Mae wedi bod yn rhoi llygad craff yn dod gofyn i bob un ohonyn nhw i symud i gerdded, a mae hwnna mor bwysig. Ydy, mae nawr yn edrych fyny'r llinell am y tro ola, sy'n ni'n tybio. Edrych arno nhw fanol eto. Nid yn siŵr bod heb methu dim byd. Cael siawns i cymharu nhw. Achos nawr mae'n gweld yr enillwyr i gyd efo'i gilydd am y tro cynta, so edrych i gymaru. Obviously, gan mae'r stoc ifanc un o'ch, maen nhw dim ond fyny hyd at 2 oed yn efe, ond mae'n bwysig nawr cael y siawns i cymharu a pwyso mesur o ran beth sydd wedi dala i sylwi. A hyd at 2 oed, mae yna dipyn o newidiaeth rhwng ambell i geffyl fan hyn hefyd yn dos. Oes, so mae rhai maen nhw wedi cael eu rhannu fyny y dosbarthiadau o ran maint, so mae rhai lleiaf wedyn y rhai mwyaf, so dyna'r rheswm mae fyny rhai cyffylau chydig yn fwy, a wedyn rhai'n llai hefyd. Dwi ti ddim yn feirniad ar hyn o bryd, wy'n gwybod, tase ti yn? Os na un bydde ti'n gwiro tuag ato fe? Ie, mae'r pencampwriaeth yma yn un gryf iawn, mae rhai gweud. Bydd Kathleen yn edrych, dwi'n meddwl, bydd hi'n edrych am rhywbeth sydd yn gywir iawn, wedi symud yn gywir, achos mae'n canolbwyntio ar yr ochr marchogaeth, so byddai rhaid bod yn lefel, chod yn mynd 1, 2, 3, 4, chod bod y camau gyd yr un fath. Yn hunan, dwi'n meddwl byddwn ni'n mynd efo Hatrol Strumblehead, enillydd y dosbarth diwethaf yna. A dyn ni wedi sôn yn gynt, mae hanner brawd i ddefo mewn, so mae teip i gael yna, ond cyffylau llai, falle mae Kathleen wedi bod yn cadw i hunan, so a bydd hi'n ffarfio y rhai lleiaf falle na rai mwyaf. Gewn ni weld nawr. Hwna'n ychwanegu wedyn ni at y cynnwrf yn dweud? Ydy. Pan ti'n cofio i chefndir hi? Ie. Ond bydden ni'n meddwl bod ni'n mynd bell o ddarganfod pwy fydd yn ennill pencampwriaeth y Stoc Ifanc gyda'r Rhanfrid Cymreig. Mae wrth ochr y stiwardiad. Ond mae'r tensiwn yn codi yma. Yndi. Hir yw pob aros. Yn sicr i'r rheini sy'n y prif gylch. Ie, mae'r nerfau siwr yn codi nawr. A pawb yn tre gorau i sy'r eiliad ola. I sicrhau. Edrych lawr am eirig un o mai, ond... Ie, fi'n gwybod. Mae'n cadw edrych nôl am lan, so mae'n cymharu'n dda, mae'n rhoi amser i hun i wneud yn siŵr bod hi'n wneud y penderfyniad iawn. Ddigon nerfus i ni fan hyn. Odi. Nid pam ydych chi'n nabod rai cystadleuwyr, chi'n teimlo dros nhw. Ie, a dyma ni eirig un dwi'n meddwl, sydd wedi mynd â hi. Da iawn, Lowri. Di, mae gobeith i ddod i feiniad to. Arferchog. So, wythnos gwych i eirig. Ie, atgoffa ni beth mae wedi gyflawni'n barod. Ie, so mae mab Harry, dwi'n 5 oed yw Harry, wedi dod yn, ail ddo, ond oedd yr un cyntaf wedi qualify y Horse of the Year show, so mae Harry wedi cael y tocyn i fynd i Horse of the Year show nawr y mis Hydref ar ei geffyl bach Islyn Ringo, so yn y lead drain. A hefyd oedd eirig oedd di magu yr pencampwriaeth y dreifo, y private drive, march Cobe Hatrol. So eirig wedi cael wythnos ardderchog. Senior broodmare, and thank you very much to Richard Price for presenting on behalf of our sponsor, Loxley Solicitors. And gynta, in first, we have 737, and this is Menai Curiosa, property of the Menai and Friarley Stud. Llongyfarchiadau mawr i chi.
In aisle, in second, we have 727, and this is S and K Gibbons with Glynwyn Ami Power. Yn y drydedd safle, in third over the page, we have 752, and this is Ryan Wilson and Gemma Morris's Ormond Rose Gold. And Bedwerydd, in fourth, 719. The Bats family with Abergavenny Glory B. In Bimed, in fifth, we have 725, and this is Kerry Fell with Brynseon Felicity. And in sixth, in chweched, number 721, and this is S. Cooper and C. Clark with Rhyd Nel. Ac yn ennill y Pencampwriaeth yn yr adran iau o'r adran yr Rhanfrid yw 1345, Eirig Einon gyda Patrol Scrumblehead, so pengyfarchiadau mawr i chi ar ennill y Pencampwriaeth y Stoc iau. And in winning the Welsh Partbred Championship for in the junior section is 1340 Eirig Einon Patrol Scrumblehead. And taking the reserve in the section is A and A Calvert with Bastard Starlight, and that is number 1323 in the catalogue. Llongyfarchiadau mawr i chi ar ennill y Pencampwriaeth a'r Is-Pencampwriaeth, a felly ewn ymlaen yn nawr i'r adrannau yr Stoc hun yn yr adran Rhanfrid. And the results are in for class 278, the filio gelding 2-year-old in the Shire and Heavy Horse and Hounds section. Felly yn ennill dosbarth 278, yn y cyffredau gwedd trwm mewn llawn. Mae rhif 2094, sef Phil Moss with Hillmore Priscilla. Felly llongyfarchiadau mawr i ti Phil a Hillmore Priscilla. So we're ymlaen nawr i dosbarth 279. We move swiftly on to class Pencampwriaeth y Stoc Ifanc yr Rhanfrid Cymreig sydd wedi bod yn llygad y camerau. Mae ni Eirig Einon yn cael sgwrs fach gyda un o'r stiwardiad, a Lwri Reid gyda fi. A Lwri arbenidigon yn gweld Eirig yn derbyn gwobr eto fyth yr wythnos hon. Ac mae'n dipyn o fuddsoddiad, a allan ni ddychmygu bod yn meddwl mewn cymaint o wahanol lefydd pan wyt ti mewn cymaint o wahanol gystadlaethau hefyd ar gwrs yr wythnos. Yn hollol, mwy na thebyg mae Ela i ferch, achos mae adrannau arall lawr yn y cylch arall y cyffyle. So mwy na thebyg falle bod nhw'n cystadlu lawr fyna heddi hefyd efo'r cyffyle reidor. So yna hapus iawn i Eirig fyna. A bwysig iawn bod yr Rhanfrid yn y prif gylch. Odi, achos maen nhw'n adran mawr, mae'r niferoedd yn codi bob blwyddyn, maen nhw'n adran mawr o fewn y gymdeithas, adran pwysig iawn. Mae sawl ceffyl reido, neu mae sawl emblem yn dod allan o'r ceffyl Rhanfrid yma sydd i wneud efo'r gymdeithas yn gyflawn. Mae hefyd yn rhoi cyfle i bawb i arddangos beth sydd gyda nhw. Mae yn ffenest siop, mae yn gyfle hyd yn oed os nag wyt ti yn dod i'r brig, wyt ti'n cael y sylw na, ac wyt ti'n cael y llwyfan? Ydych yn hollol, ydych. So, dwi'n hollol siŵr os yna doi, achos gan bod yna dau gwahanol maint, achos mae'n edrych fel bod dau arall wedi cael ei tynnu mlaen fyna, so dwi'n hollol siŵr. Dwi'n trial edrych pan bod rai arall yn tu blaen nawr. Achos mae Kathleen yn mynd na chi. So mae bon fod Pencampwriaeth i'r rai mwyaf a rai lleia. So mae Pencampwriaeth i'r rai lleia nawr i'r Stoc Ifanc. Fourth place, 540, Julie Russell's Bryn Gwenol Cherry Blossom. In the fifth place, 538, Chris Piper's Taily Chatalicious.
And we now have the colt and filly foals contending the championship for class 43, and they are contesting the Rotherwood Honeysuckle Trophy, and we'll shortly have that result for you. And winning the special 117 in the Welsh Partbred, and winning the Catamount Perpetual Challenge Cup, and that is for the under 140 centimetres, and that goes to 1323 A&A Calvert with Basford Starlight, and in reserve there's 1307 Beverley Moore with Bailey Royal Affair. O, chwech wedi selio. Fydd Fydd 2026 wedi serio anghof Eirig Einon a'i deulu ar ôl derbyn clod eithriadol yn y prif gylch. Mae'n ei Hatral Strumblehead yn ennill Pencampwriaeth Stoc Ifanc yr Rhanfrid Cymreig. 1339 Richard and Jean Evans, Ystwyth, Llanfyr.